oroboti urasense moyende amate mimi yekenyorukia nyamyobo kegogi ya marani county ya Kisii nigo yasabiro bokonyi eri omwana obo airane skuru ye nyuma yaye goserwa sengencho asaganire n'ichinda cy'amaguru n'amaboko na kuborirwa na kuborwa certificate yo kwiburwa yamate yo nigemenyete nigamenyere tubugimo bokongu bwikire n'ubororo asengencho botaka obubayereire gose bwagerire okorera gose ekogera ebintu ebinge gutekira naso bugima bwabo aseboigo bakorara ase nyumba eyemo n'abana abo baeteire kurara amo nabo iburi Soko TV yaika asenka yabo nigokonya bararire inchara amatuko atatu batali na kende buna umuseketu Vincent Monda akwerera asobwagari kinga samaginga karabia njende tembe muskali asenge njobu salio bonge bole kenyoro geito geiga iniseko kabaiga abonda isako konye kenyoro geito Nelituko abaroki wabande bagasaine konyora chisemi ase chiskuru ao korende Jared Masimba nigara senka yabo ime ya Nyamiobo Metembe sublocation ime ya Kegogi county ya Kisii. Masimba oyobono bwente koba egredi kya gatano na kabere elikurwania gwikere ndoto yae yokobo mwabisa bwo gutinyo borendi korende nigabute tesco na kuligireria endoto iyo yae gekolimera obulemerwa bw'ebitoki ogusaganwa gw'echinda asenka yabo cyabanyure amanyinga na kubabuli omorembe gose naende obutaka no omuchakano bwa mangana nje skuru na gosoma Metembe chinda cyagerete ngazari kuru skuru ne pasa certificate grade 6 na lenge 7 kunango wono ai pasa certificate ne regerete omukia bwo kumurigiria certificate yo koiborwa nigobeire kugutumira egetare gwetera buna nonye mama omwabo omongina Meri Nyaboke oyo nere omuchando bw'ichinda osaganete takonyara komokonya asengencho tabwati nonye nekibande gwetera buna nere abaibuli baye ebasirete karomoke kibande kero kitimbwati nanya kubwata kurubwana bwane mama ibasirete tata yasirete andigateke mwera nanya kubwata kibande kurubwana bwane Nyaboke nigakorokia ali amarora gwetera asenkeye mugaso kombotuko maguru na ngubwengo ikamaguru nabimba botuko nabimba iga nabimba na maiso nandege negento kya makondi kya ngake na machikukwa na chikota byumbereria amanje nanye nabonje endagete korukoro muisonde indaire njara timbwati kende timbwati none chibando nane ndagete timbwati none so kwanje kwa naririra sekete ya Yesu bono eamateye nige gusaba gukonywa gusemberusia sichingatare chimechando eye batangiranete ngo basaba abantu baminto tanyoro umuntu okongire skuru anyari kondire pasa certificate angire skuru nenje some na abande agara nchikwando bugimo asata konye tonya kobwane kana into twatara bro nende munyare gokonya mama ndatabwatike bande mawankonya bakonyi gukwa gachenya bagosoko okusayo okuba ya chicho monkonya gakeso gwanja kwino asegediete ya Yesu nyendagira yonsi nje Vincent Monda na kwariganira ya ime ya Soko TV kurwe bunge ya Kitutu Chache North